Pato. Nah, pato. Belingit lagi ka to. Nah. Ulay tubig ang planggana to. Silipon na to guys, ang babae. Kay ang babae wa pa na musa dugay di mamusa ni itlog pato. Pero maglong-long na siya. With aging, nagkakamatang the games, reduce the higher risk of illness. Yan ang cycle of weakness. Drink Ensure Gold with Strength Pro na may HMB and YBG. Help break the cycle of strength. Dugay day mamusa ni pato. Now your damaged hair can too. New Dove Peptide Bond with Bioprotein Care. Reconstruct up to 90% of hair bond strength. Balik dito oh. Hair reborn. Nalang na pang ice. Nya pag-init kayo. Pero hindi pa na ma-feel ang init. Isayo pa. Maputikan. Pero sige lang. May new Breeze Liquid with Same Power Technology. Nagtatanggal ng mga